Widih, widih, mobil polisi kakak banyak sekali teman-teman. Tuh, wih, warna putih-putih. Wih, ini ada yang warna-warni mungil-mungil teman-teman. Tuh, banyak sekali. Waduh, itu ada mobil pemadam kebakaran juga teman-teman. Wih, mantap. Wow, ini mobil polisinya ada di atas pasir pantai teman-teman. Nanti kita ambilin satu persatu ya. Sebelum dimulai, jangan lupa like and subscribe channel kakak ya teman-teman. Channelnya Mobil Pendowo. Pencet tombol warna merahnya ya, biar bisa bermain sama kakak lagi. Wih, keren-keren ya. Nanti kita taruh wadah di baskom ini ya teman-teman. Tuh, kakak udah bawa baskom nih. Wih, keren sekali. Ini ada kecil-kecil. Wah, ini ternyata mobil jeep teman-teman. Tuh, keren sekali ya, jeep patroli. Widih, bermain di pantai asik sekali. Ini di pasir pantai nih. Wih, kita taruh baskom, kita ambil lagi. Widih, ini mungil warna putih. Wow, keren. Ini mobil polisi. Wih, mantap. Kita taruh lagi. Widih, ini ada yang warna kuning teman-teman, keren sekali, mungil. Wih, smeng. Wow, kita taruh lagi. Wah, ini ada yang warna merah juga nih, mantap, mungil dia ya, warnanya merah. Taruh lagi. Widih, widih, ini ada yang warnanya abu-abu. Ini unit 01 teman-teman. Wih, keren. Kita taruh lagi ya. Wah, ini siapa yang kalau besar cita-citanya pengen jadi polisi? Wah, semoga tercapai ya cita-citanya ya. Mantap. Jangan patah semangat belajarnya. Widih, ini ada polisi juga. Wih, ini patwal teman-teman. Keren. Kita taruh lagi ya. Wih, mantul. Wih, kotor semua mainan kakak. Gak apa-apa, nanti kita cuci ya. Yang penting kalian semua pada senang melihat video kakak ya, bisa terhibur. Wah, ini yang belakang ada mobil pemadam kebakaran nih. Wih, keren sekali teman-teman. Wow, mantap. Ini besar sekali, warnanya merah. Tuh, keren ya. Kita taruh wadah lagi. Widih, widih. Wah, ini ada lagi yang besar teman-teman. Widih, keren ya. Ini ada ada tangganya buat menolong orang kalau ada kebakaran di gedung-gedung teman-teman. Wih, keren ya. Kita taruh di wadah baskomnya. Wih, keren sekali ya, mantap. Waduh, waduh, ini besarnya. Widih, mobil patroli polisi unit 2007. Wih, keren sekali ya, warnanya putih, ada tulisan polisinya. Wih, besar sekali, mantap. Kita jalanin. Wih, kita taruh lagi, kita ambil lagi. Waduh, waduh, ini mobil PJR besar sekali teman-teman, mantap. Ini buat patroli di jalan tol, keren sekali ya, mantap. Warnanya putih. Wah, kita taruh lagi. Waduh, ini ada mobil patwal mungil, mantap. Wih, keren sekali ya. Jadi kita ambil lagi, taruh lagi. Waduh, kita ambil lagi. Widih, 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 widih. Ini ada polisi militer angkatan laut teman-teman. Wih, mantap sekali, warnanya putih sama biru. Wow, ini buat mengangkut yang pasukannya mau berangkat ke laut teman-teman, keren sekali. Wow, kita taruh lagi ya, mantap. Ini ada lagi mobil jeep. Wah, keren. Wih, mantul. Kita taruh lagi. Wah, ini ada mobil polisi militer teman-teman. Tuh, besar sekali ya, polisi militer. Ini buat pengawalan Bapak Presiden. Wah, biar tidak ada yang menjahatin kayak teroris. Wow, keren. PM.
Ini, wah, ini baskomnya kekecilan teman-teman. Mainan kakak udah penuh. Wah, nggak apa-apa. Kita ambil lagi. Wah, ini ada mobil polisi patwal juga teman-teman. Wih, keren sekali ya. Mantap, warnanya putih sama biru. Wih, mantul. Kita taruh lagi. Oh iya, jangan lupa like and subscribe ya teman-teman, biar bisa bermain sama kakak terus. Mantap. Weng, weng, widih. Keren. Kita taruh lagi. Waduh, itu mobil pemadam kebakarannya masih ada teman-teman. Wah, kita jalanin. Weng. Mobilnya kotor semua, gak apa-apa ya. Kita taruh lagi. Kita ambil lagi. Widih, weng. Keren sekali ya. Mantap. Ini juga mobil pemadam kebakaran teman-teman. Kita taruh lagi. Kita cari lagi. Waduh, itu ada lagi teman-teman. Ini mobil pemadam kebakaran juga nih. Wih, keren sekali. Wow, mantap. Wah, ini suasananya panas sekali teman-teman. Wah, kasihan ya mobilnya pada kepanasan. Wah, nggak apa-apa lah. Widih, mantul. Kita taruh lagi. Waduh, ini masih ada 2. Keren. Masih ada 3 ternyata teman-teman. Keren sekali. Wah, ini mainan kakak udah banyak sekali tuh. Wih, sampai nggak muat. Waduh, kita ambil lagi. Wah, ini mobil Jeep teman-teman. KGP ya, polisi 72P. Wih, keren sekali. Mantap. Taruh lagi. Waduh, jatuh. Waduh. Nanti rusak gimana ini? Widih, mantap. Ini apa ini? Wow, keren sekali mobil Jeepnya. Widih. Wah. Ini mobil patwal teman-teman. Wow, kecil mungil tapi ini, wah, larinya kencang sekali teman-teman. Ini khusus buat mengejar para penjahat dan melanggar lalu lintas. Soalnya larinya kencang teman-teman. Wah, mobil kakak banyak sekali nih. Mantul. Oh iya teman-teman, jangan lupa like and subscribe ya, biar bisa bermain sama kakak lagi. Pencet tombol warna merah ya. Oke teman-teman, videonya sampai sini dulu ya. Nanti kita lanjutin lagi ya di video selanjutnya. Dadah teman-teman.